Planu estabelesimentu estaleiru ró nian iha Laleia Manatuto sei iha faze estudu viabilidade. Reprezentante empreza Tsuneishi Shipbuilding akompaña husi Embaixadór Japaun iha Timor-Leste hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, segunda ne'e, hodi atualiza servisu empreza nian, liuliu kona-ba estabelesimentu estaleiru ró nian iha Manatuto. Embaixadór Japaun informa, empreza sei halo estudu viabilidade ba estabelesimentu estaleiru ró nian, wainhira finaliza ona ba prosesu konstrusaun estaleiru nian. And today, we paid Ohin, ami hala'o vizita kortezia ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika ho delegasaun husi Tsuneishi, atu atualiza sira-nia projetu iha Timor-Leste. Delegasaun ne'e fó agradesimentu ba Sua Exelénsia Prezidente kona-ba sira-nia projetu ne'ebé implementa iha Timor-Leste. Tsuneishi agora daudaun halo hela estudu viabilidade iha área Manatuto, inklui área Manatuto no mós fatin sira seluk. Including in Manatuto, Laleia. Iha enkontru ne'e diplomata Japaun mós aprezenta timoroan na'in 10 ne'ebé daudaun ne'e halo hela estájiu iha Japaun. And the trainee workers are now working in Japan and 10 Neste momentu, iha ona estajiáriu na'in 10 ne'ebé hala'o daudaun ona servisu iha Japaun, iha Tókiu. I depois, fulan oin sei iha tan 11, ne'ebé hamutuk 21 estajiáriu ne'ebé sei bá iha Japaun, sei iha Japaun, ba estajiáriu ida. Sira agora daudaun prepara hela projetu ida-ne'e, inklui fó treinamentu ne'ebé sei hala'o treinamentu ne'e iha Japaun, no mós halo iha Timor-Leste. Both in Japan and in Timor-Leste. Antes ne'e mós reprezentante empreza Tsuneishi Shipbuilding akompaña husi Embaixadór Japaun hala'o ona enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi atualiza planu estabelesimentu estaleiru. Agostinho da Costa, GMN.